To jest ten moment, kiedy już jesteś w trasie i po prostu jedziesz. Tempo jest spokojne, nic cię nie goni. Dla mnie to jest prawdziwy początek wyjazdu. Przed tobą wiele godzin drogi, muzyka w tle, widoki zmieniają się co kilka minut. I to uczucie, że przez chwilę nie muszę ogarniać świata, tylko jechać. Mieszkam w Kolumbii Brytyjskiej w Kanadzie. I to, co lubię tu najbardziej, to jak łatwo można wyrwać się z codzienności. Każdy wyjazd wygląda inaczej. Wszystko zależy od nastroju, od tego, na co mam ochotę tego dnia. Czasem jadę konkretnie w jedno miejsce, a czasem to jest jazda bez planu. Zestaw do gotowania mam zawsze ze sobą. Woda w waterporcie uzupełniona, kawa wybrana wcześniej, bo ja w tym temacie jestem wybredny. Więc w sklepie biorę głównie jedzenie na wyjazd, coś słodkiego, przekąski na drogę. Rzeczy, które się sprawdzają, kiedy jesteś daleko od cywilizacji. Ten kanał to po prostu moje wyjazdy, bez udawania i bez robienia z tego show. Chcę pokazać, jak to naprawdę wygląda. Miejsca, trasy, sprzęt i wszystko, co sprawia, że wracam w teren. Nie tylko BC, ale też USA i dalej. Im dalej od Vancouver, tym robi się spokojniej. Ruch znika, drogi robią się węższe. Tempo samo spada, nawet jeśli niczego nie planujesz. Po drodze mijasz małe miasteczka, stare stacje, lokalne sklepy, miejsca, które żyją swoim rytmem i nie przejmują się tym, że ktoś gdzieś się spieszy. Nie ma jednego momentu, w którym czujesz zmianę. To się dzieje po cichu. W pewnej chwili orientujesz się, że jesteś już daleko od dużego miasta. Zostaje droga, przestrzeń i to, co masz przed sobą. Czasem zatrzymuję się gdzieś, czasem skręcam w boczną drogę, tak po prostu, bez planu. Chcę zobaczyć, dokąd prowadzi. Dla mnie sama droga jest równie ważna jak miejsce, do którego jadę. W tym zakątku świata na drogach często trafiasz na skrzyżowania z czterokierunkowym znakiem stop. Zasada jest prosta. Każdy zatrzymuje się całkowicie, a pierwszeństwo ma ten, kto podjechał pierwszy. Każdy zna swoją kolej i nikt nie próbuje ugrać pół sekundy. W BC jest masa miejsc, gdzie można legalnie jeździć i biwakować w terenie. Dużo z tego to tak zwany Crownland. To jest naprawdę duży przywilej, bo masz dostęp do ogromnych przestrzeni bez rezerwacji, bez opłat, bez infrastruktury. Bez tego całego tu nie wolno, tam nie możesz. W praktyce często wygląda to tak. Jedziesz drogą, widzisz odnogę, skręcasz i po prostu wjeżdżasz w las. Możesz znaleźć swoje miejsce gdziekolwiek, zatrzymać się nad wodą, gdzieś wysoko w górach i spędzić tam czas w swoim tempie. Ale to działa tylko wtedy, kiedy ludzie podchodzą do tego odpowiedzialnie. Niestety często widać odwrotną stronę. Zostawione śmieci i do tego pełno łusek po amunicji, bo na Crownland można też legalnie strzelać. Samo strzelanie nie jest problemem. Problemem jest zostawianie po sobie bałaganu, bo później ktoś inny musi to sprzątać. Albo trasy są zamykane. I nagle miejsce, które było dostępne dla wszystkich, przestaje istnieć. Kiedy jadę w teren, skupiam się na tym, co jest tu i teraz. Na drodze, na tym, co robi auto, na pogodzie, na drobnych decyzjach, które podejmuję cały czas, nawet jeśli tego nie zauważam. I nagle okazuje się, że taki reset naprawdę nie wymaga wielkich rzeczy. Wystarczy przestrzeń i rytm, który nie próbuje cię poganiać. To jest dla mnie coś uzależniającego w dobrym sensie. Nie ma tu żadnej filozofii. Po prostu jedziesz, jesteś skupiony i wszystko samo się układa. Dojeżdżam do początku szlaku. Czasami jest tu sporo ludzi. Side by side, quady, crossy, inne auta. Każdy ogarnia swoje rzeczy. Ktoś spuszcza powietrze, ktoś coś dokręca, ktoś po prostu stoi i gada. To taki naturalny punkt spotkań. Czasem zamienisz kilka słów, czasem tylko machniesz ręką i każdy jedzie w swoją stronę. Fajne jest to, że nikt się nie spieszy. Każdy wie, po co tu przyjechał. Wysiadam i od razu zaczynam przygotowanie auta przed wjazdem na szlak. Zawsze robię to, zanim wjadę w teren. Wszystko musi być sprawdzone i gotowe. Mapy mam zawsze pod ręką. Do tego radio z VHF i UHF. Tracking satelitarny Garmina. W takich miejscach komunikacja to podstawa. Czasem ktoś jedzie z naprzeciwka i daje znać, co jest dalej. Czasem po prostu rozmawiamy na trasie. A jeśli coś się wydarzy u mnie albo u kogoś innego, muszę mieć możliwość wezwania pomocy. To daje mi spokój i pozwala skupić się na samej jeździe.
Pierwsza rzecz to powietrze w oponach. Niższe ciśnienie daje lepszą trakcję i komfort. Auto pracuje spokojniej, lepiej radzi sobie na nierównościach. Używam systemu Morflate. Pozwala mi spuszczać i pompować powietrze we wszystkich kołach jednocześnie. To jest szybkie i wygodne. Nie trzeba chodzić wokół auta i sprawdzać każdego koła osobno. Jest w tym coś powtarzalnego. Stoisz obok auta, słyszysz powietrze uchodzące z opon i powoli wchodzisz w klimat jazdy w terenie. Podłączam wszystko spokojnie, bez pośpiechu. To kilka minut, które zawsze robią różnicę. Kiedy wszystko działa, po prostu czekam. Patrzę na las, relaksuję się, słucham tego charakterystycznego dźwięku powietrza. Lubię ten moment, bo masz chwilę spokoju, zanim ruszysz dalej. Nic się nie dzieje, tylko powietrze schodzi z opon, a ty stoisz obok auta i patrzysz na trasę przed sobą. Tu daje czas, żeby jeszcze raz ogarnąć wszystko w głowie. Jak wygląda dzień, gdzie jedziesz, jak długo będziesz w terenie. Bez pośpiechu. I kiedy opony są już gotowe, czujesz, że wszystko jest ustawione. Auto, sprzęt, plan na dzień. Od tego momentu jedziesz już tylko w teren. Na co dzień w moich 35-calowych terenowych oponach mam ustawione 36 PSI. Na trasach takich jak ta prawie zawsze schodzę do 15-16. To dla mnie sprawdzony punkt wyjścia. Nie za miękko, żeby nie niszczyć opony na kamieniach, ale wystarczająco nisko, żeby opona zaczęła pracować i dopasowywać się do podłoża. Od razu czuję różnicę. Auto przestaje podskakiwać na każdej nierówności. Zaczyna płynnie jechać po szutrze i lepiej trzyma tor jazdy, szczególnie przy wyższych prędkościach. Kierownica jest spokojniejsza. Przy długich odcinkach to robi ogromną różnicę. Mniej się męczysz i możesz jechać równiej przez wiele godzin. To jedna z najprostszych rzeczy, a daje największy efekt. Kiedy wszystko jest gotowe, wracam do auta. Szybki check w środku. Mapy ustawione, radio gotowe, tracking aktywny. Włączam światła, bo na szlaku warunki potrafią zmieniać się szybko. Deszcz, mgła, słaba widoczność. A nawet w środku dnia jest się dzięki nim widocznym z daleka. I wtedy ruszam. Teraz dopiero zaczyna się jazda. To jest klimat, za który kocham BC. Leśne drogi, shooter, drzewa. To poczucie, że możesz jechać naprawdę długo, bez końca. W jednej chwili jesteś nad oceanem, po chwili w górach, nad jeziorem. Zdarzały mi się wyjazdy, że w promieniu kilkuset kilometrów nie było prawdopodobnie żywej duszy. Tereny tutaj są naprawdę ogromne. Jednocześnie trzeba być uważnym, bo trasy potrafią się zmieniać z kilometra na kilometr. Jednego dnia jest gładko, a następnego masz przewrócone drzewa, świeże landslidy, washouty po deszczu albo kamienie na drodze. Nigdy nie wiesz, co jest za kolejnym zakrętem, dlatego większość czasu trzeba jechać płynnie i czytać teren. Na prostych fragmentach zdarza się przycisnąć, bo limity prędkości na Crownland są bardziej orientacyjne niż sztywne. Ale to działa tylko wtedy, kiedy masz naprawdę dobrą widoczność i pełną kontrolę. Większość czasu i tak jedziesz spokojnie, bo teren szybko przypomina, kto tu rządzi. No i klasyk BC, pogoda. Potrafi zmienić się w kilka minut. Jeszcze przed chwilą było jasno, a nagle robi się szaro. Zaczyna lekko padać i cały klimat od razu jest inny. Tu nie planujesz idealnych warunków. Bierzesz to, co akurat jest. Czasem masz słońce, czasem chmury, czasem krótki deszcz, który pojawia się znikąd i po chwili znowu go nie ma. To wszystko sprawia, że nawet ta sama trasa nigdy nie wygląda tak samo. Ten deszcz jest tu też po prostu potrzebny. Każdego roku BC zmaga się z ogromnymi pożarami lasów. Całe regiony płoną, a dym potrafi przykryć pół prowincji. Kiedy zaczyna padać nawet lekko, czujesz ulgę. Powietrze robi się świeższe i masz wrażenie, że natura na chwilę łapie oddech. To jest część tego miejsca. Surowość, zmienność. Brak kontroli nad tym, co będzie za godzinę. Właśnie dlatego każdy wyjazd ma inny klimat. Nie chodzi o idealne warunki. Chodzi o to, żeby tam być, gdzie jesteś i zobaczyć, co przyniesie dzień. Jedziesz tą leśną drogą i wszystko jest proste. Shooter, drzewa, przestrzeń i ten spokój, którego trudno szukać gdzie indziej.
Czasem jadę cały dzień i nie widzę nikogo. Mijają kolejne godziny, kolejne kilometry, a wokół jest tylko las, góry i cisza. To jest dla mnie największa wartość tych wyjazdów. Po prostu być gdzieś daleko, bez ludzi. Po pewnym czasie wchodzisz w ten rytm. Jedziesz swoim tempem, bez presji, bez planu co do minuty. Droga sama narzuca tempo, a ty po prostu jedziesz dalej. To wystarcza. Na takich wyjazdach dzikie zwierzęta to normalna część klimatu. Na biwakach prawie zawsze trafiają się misie. Tutaj nikt nie robi z tego wielkiej sensacji. Są ciekawskie, podejdą bliżej, powąchają, sprawdzą co się dzieje i po chwili odchodzą. Trzeba zachować spokój i dać im przestrzeń. To po prostu część życia w tych miejscach. Zdarza się, że przychodzą wieczorem, kiedy w obozie jest cisza, albo rano, kiedy wszystko dopiero się budzi. Słyszysz ruch w krzakach i od razu wiesz, że coś tu jest. To nie jest nic niezwykłego. Raczej przypomnienie, że jesteś w prawdziwej naturze. I to jest coś, co bardzo lubię w BC. Dzika natura jest tu naprawdę blisko i nigdy nie wiesz, co spotkasz następnego dnia. BC potrafi zmieniać się bardzo szybko i właśnie dlatego nawet znane miejsca nigdy nie są takie same. Tym razem to nie jest wyprawa w trudny teren, to spokojniejszy wyjazd. Offroad, a w tym wypadku bardziej overlanding, ma różne twarze. Czasem jedziesz po techniczne rzeczy, testujesz sprzęt i szukasz trudniejszych tras, a czasem chcesz po prostu pobyć w terenie, usiąść nad wodą, pogadać ze znajomymi i mieć spokój. Takie spotkania są dla mnie równie ważne. To one budują ten luz i przypominają, że nie zawsze chodzi o to, żeby cisnąć i coś udowadniać. Czasem wystarczy dobre miejsce, ogień, kawa. Podczas tego wyjazdu również sauna i normalne rozmowy bez pośpiechu. To też jest fajne w tej społeczności. Każdy ma inny setup, inny styl, inne doświadczenia, ale łączy nas to samo. Chęć bycia w terenie. Trochę przygody, trochę ciszy od codzienności. Po dojechaniu na miejsce najpierw ustawiam auto. Zawsze. W terenie szybko się uczysz, że jeśli zignorujesz nachylenie, to później będziesz tego żałował całą noc. Szukam kawałka gruntu, który ma sens. Czasem wystarczy podjechać metr, czasem cofnąć, czasem lekko podłożyć kamień, kłodę albo max traksy pod koła. To nie brzmi jak wielka rzecz, ale robi ogromną różnicę. Przy namiocie dachowym komfort zaczyna się od tego, jak stoi auto. Jeśli jest krzywo, nie odpoczniesz. Dlatego wolę ogarnąć to od razu i mieć spokój. To jest dla mnie naturalna część wyjazdu. Zatrzymujesz się, oceniasz teren, ustawiasz samochód i dopiero wtedy zaczyna się biwak. Namiot dachowy to podstawa mojego setupu. Daje wolność, bo nie myślisz o noclegach, nie szukasz infrastruktury. Zresztą nawet nie byłoby to możliwe w tych terenach, w które jeżdżę. Jeśli miejsce wygląda dobrze i jest bezpiecznie, po prostu zostajesz. Free Spirit to twarda konstrukcja, więc rozkładanie jest szybkie i proste. Otwierasz, sprawdzasz zawiasy i zamki, czy wszystko jest równo i stabilnie. To trwa chwilę, ale zawsze robię to dokładnie. W nocy pogoda potrafi się zmienić, a wiatr nie wybacza niestety niedoróbek. Z czasem zaczynasz doceniać ten styl podróżowania. Nie jesteś przywiązany do planu. Możesz zmienić kierunek, kiedy chcesz, zostać gdzieś dłużej albo pojechać dalej. Ta elastyczność jest jedną z najlepszych rzeczy w offroadzie i overlandingu. To jest ten moment przejścia. Cały dzień jesteś w ruchu, skupienie na drodze. Teraz wszystko się uspokaja. Wyjazdy bywają różne, ale w moim przypadku zazwyczaj to wieczór jest tą porą dnia, kiedy decyduję się znaleźć miejsce na nocleg.
Dzień spędzam na eksploracji, szukaniu nowych szlaków, przesiek, miejsc do odwiedzenia. Oczywiście czasem są też takie wyjazdy jak ten. Wpisuję koordynaty miejsca, do którego chcę dojechać i nie myślę o niczym innym. Drabina, zaczepy i szybki przegląd. Wszystko musi być stabilne. W terenie nie robisz niczego na oko. Sprawdzam, czy drabina dobrze siedzi, czy blokady są zamknięte, czy nic się nie rusza. To ważne szczególnie w nocy, kiedy jesteś zmęczony i nie chcesz myśleć o sprzęcie. Najbardziej docenia się to o 3 nad ranem, kiedy musisz wyjść z namiotu. Jest ciemno, zimno, czasem pada. Ostatnia rzecz, jakiej chcesz, to zastanawiać się, czy coś się odczepi albo przesunie. Z doświadczenia wiem, że lepiej zrobić to raz i mieć spokój. To drobne rzeczy, ale to one sprawiają, że takie wyjazdy są naprawdę komfortowe. Kiedy obóz jest gotowy, możesz odpuścić. Po prostu cieszyć się wieczorem, wiedząc, że sprzęt cię nie zaskoczy i że masz miejsce, gdzie iść spać. To jest ten typ miejsca, w którym od razu przestaje się spieszyć. Woda, piasek, kamienie, dużo przestrzeni i zero presji, że muszę coś robić. Mogę po prostu stać, patrzeć, nie planować kolejnego ruchu co 5 minut. Lubię takie spoty, bo przypominają mi, że w offroadzie i w overlandingu nie chodzi tylko o jazdę i o trudne trasy. Czasem chodzi o to, żeby gdzieś dojechać, rozstawić obóz i mieć tą przestrzeń dookoła. Bez tłumów, bez hałasu, tylko natura i własny rytm. Od kilku lat wożę ze sobą Starlinka. Nie po to, żeby siedzieć w internecie, a bardziej po to, żeby mieć wybór. Czasem trzeba coś szybko sprawdzić, wysłać wiadomość, odpisać w pracy, kiedy akurat robię remote z terenu, a nie z domu. Najczęściej jednak Starlink stoi wyłączony w ciągu dnia. I to jest dla mnie ważne. Największy komfort to nie bycie cały czas online i nie jest to też całkowite odcinanie się od świata. Największy komfort to możliwość zdecydowania samemu, kiedy chcę być dostępny. Paka w moim samochodzie to tak naprawdę całe zaplecze. Gaśnica, narzędzia, siekiery, piła, butla z gazem, prysznic, systemy na wodę i rzeczy, które pozwalają zostać w terenie dłużej. Mam też cały system zasilania, baterie, ładowanie, wszystko spięte tak, żeby działał bez kombinowania. Dzięki temu obóz funkcjonuje normalnie, nawet jeśli jestem daleko od cywilizacji. Elektryczna piła to jest mój mały game changer. Wiele osób w to nie wierzy, dopóki nie zobaczy. A prawda jest taka, że swoją mocą spokojnie dogania piły spalinowe w normalnych obozowych zadaniach. Jest cicha, jest szybka, nie wymaga żadnych mieszanek i w każdej chwili po prostu mogę ją naładować. Wieczór zbliża się szybciej niż się wydaje, dlatego od razu biorę się za drewno.
Tu wszystko robi się spokojnie, ale jednocześnie wiem jedno. Jeśli nie przygotuję tego teraz, to później będę robił to po ciemku. A ja wolę mieć ogarnięte wszystko wcześniej, żeby potem po prostu siedzieć i odpoczywać. Zanim zacznę ciąć, robię szybki check sprzętu. Olej do łańcucha, bateria, napięcie łańcucha. To zajmuje chwilę, ale potem nie tracę czasu na poprawki. W terenie takie drobiazgi mają znaczenie, bo kiedy coś przestaje działać, wszystko od razu się komplikuje. Z drewnem zasada jest prosta. Tylko martwe. Nic żywego, nic na siłę. W BC tego jest dużo. Wystarczy się rozejrzeć. Nie trzeba niszczyć miejsca, żeby mieć ogień. Kiedy zostaję na noc na plaży, przy oceanie lub przy jakimś jeziorze, na plaży często można spotkać sporo drewna wyrzuconego przez fale. Wygląda super na pierwszy rzut oka, tylko że w praktyce to drewno bywa mokre i ciężkie. I kiedy próbujesz to rozpalić, okazuje się, że tracisz czas. Tego typu drewno nadaje się ewentualnie tylko do głównego ogniska, wyłącznie jeżeli jest już w nim odpowiednia temperatura. Dlatego wolę znaleźć coś suchego, dalej od wody. Tym razem trafiło się jedno martwe drzewo, które leżało już od dawna, i drugie, które niedługo i tak by się przewróciło. Suche, lekkie, idealne na wieczór. Kiedy zaczynam ciąć, wszystko robi się proste. Ten dźwięk piły, rytm pracy i ten moment, kiedy od razu widzę efekt. Leży, czeka i wiem, że za chwilę będzie z tego ogień. Nie trzeba nic kombinować, nie trzeba wielkich przygotowań. Wystarczy zebrać to, co natura już zostawiła. Lubię ten proces, bo jest uczciwy. Biorę tylko to, co i tak by tu zgniło. W zamian mam ciepło, jedzenie i miejsce, przy którym ludzie się spotykają. Ogień zawsze zmienia atmosferę obozu. Nagle wszyscy zwalniają, siadają bliżej. Wieczorem wszystko kręci się wokół ognia. Gotowanie, cisza i dźwięk wody gdzieś w tle. To są te momenty, które najbardziej zostają w pamięci po takich wyjazdach. Rąbanie drewna to zupełnie inny etap. Powolny, rytmiczny, bardzo fizyczny. Czuję pracę całego swojego ciała i skupiam się na każdym ruchu. Moja głowa odpoczywa. Jest też coś w zapachu świeżo rozłupanego drewna. Ten moment, kiedy uderzam i czuję żywicę, wilgoć i świeżość. Uwielbiam to. Ten zapach od razu kojarzy mi się z wieczorem, ogniem i spokojem. To prosty proces, ale daje ogromną satysfakcję. W terenie najlepsze jedzenie to takie, które działa. Jest ciepłe, proste i robi robotę. W tle już czuć, że sauna dochodzi i wiem, że za chwilę cały dzień ze mnie zejdzie. Poranek w terenie prawie zawsze wygląda podobnie. Budzę się naturalnie, bez budzika, bez hałasu, cisza, światło, świeże powietrze. Przez chwilę leżę i nic nie robię, tylko słucham tego miejsca. Nie ma pośpiechu, nie ma planu. Lubię te poranki, bo wszystko jest prawdziwe i spokojne. Nie ma tu nic na siłę.
Auto, namiot, woda, góry, cisza. To wystarcza. Nie potrzebuję wielkich planów ani ekstremalnych tras, żeby czuć, że wyjazd ma sens. To są momenty, dla których wracam w teren. Siedzę, patrzę przed siebie i mam poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu. Czas płynie wolniej, a ja po prostu jestem tu i teraz. BC potrafi dać taki widok, że człowiek przez chwilę nic nie mówi. Woda, góry, cisza. A ja jestem dosłownie obok i mam świadomość, że dojechałem tu swoim autem. Bez hoteli, bez całej reszty. Normalnie, swoim tempem. I dopiero z góry widać, jak mało trzeba, żeby mieć dobry czas. Kilka aut, paru znajomych, kawałek plaży, spokój. A reszta dzieje się sama. Poranek zaczynam od zagotowania wody. Czajnik na palnik i spokojnie, bo poranek w terenie ma swój rytm i nikt niczego nie przyspiesza. Woda ma się zagotować, kawa ma się zrobić, dzień ma się zacząć normalnie. Lubię ten moment, bo to jest najprostsza forma spokoju. Jestem kawowym snobem, nie będę tego ukrywał. Często śmieję się, że moim jedynym sensem wstawania jest to, żeby napić się kolejnej kawy. Lubię wiedzieć, co piję, skąd są ziarna, jak zostały wypalone, jak zostały przygotowane. Dla wielu to przesada, dla mnie to część rytuału. Zwłaszcza w takich miejscach, gdzie mam czas i przestrzeń, żeby robić wszystko spokojnie. Poranek w terenie zaczynam właśnie od kawy, nie od telefonu, nie od planów. Wstaję, wychodzę na chwilę, czuję zimne powietrze. Patrzę na wodę albo góry i wiem, że nic mnie nie goni. To jest zupełnie inny start dnia niż w mieście. Z ziarnami jestem wybredny. Najbardziej lubię jasne palenia. Kwiatowe profile, coś lekkiego, czystego, świeżego. Często wybieram Kostarykę, bo daje dokładnie to, czego szukam. Delikatność, lekka kwasowość, aromaty, które w naturze są jeszcze bardziej wyczuwalne. Najpierw mielę kawę na świeżo. To jest jeden z najlepszych momentów. Zapach świeżo zmielonych ziaren miesza się z lasem i wodą. Nie ma innych bodźców, nie ma hałasu, tylko natura i kawa. Składam wszystko i stawiam na palniku. To nie jest szybki proces i właśnie dlatego go lubię. Słychać tylko gaz, delikatny wiatr, czasem fale. W mieście większość rzeczy robi się automatycznie, a tutaj każdy ruch ma sens.
Czekanie jest częścią poranka. Nie mam potrzeby niczego przyspieszać. To pozwala mi wejść w dzień we własnym tempie. Kiedy Bellman zaczyna pracować, wiem, że zaraz będzie gotowe. Czasem robię espresso, kiedy chcę mocnego startu, czasem americano, kiedy chcę posiedzieć dłużej, a czasami latte, jeśli mam ochotę na coś spokojniejszego. W takich warunkach nawet najprostsza kawa smakuje lepiej. Lubię mieć wokół porządek. Kubki przygotowane, jeden mniejszy na espresso, drugi większy jeśli robię americano albo latte. Małe rzeczy, które sprawiają, że cały obóz działa lepiej. Nalewam espresso do małego yeti i robię to powoli. Pierwszy łyk to jest start dnia. Zanim zacznie się gadanie, krzątanie, zanim ktoś odpali muzykę. To jest dokładnie ten moment, który najbardziej lubię. Prosty luksus, który działa za każdym razem. Las dookoła, obóz, spokój. To jest dokładnie to, po co tu przyjechałem. I tak właśnie będą wyglądać te wyjazdy na tym kanale. Czasem spokojnie, czasem błoto i przeprawy, a czasem po prostu kawa i dobry klimat w terenie. Kolejne wyprawy już w drodze. Jeśli to coś dla Ciebie, zostań na dłużej.